Teˇ g'aˇ le le, ca peuˬ dawˬ peuˬ aˉ k'o, taˇ zuhꞈ iˉ sheˍ mehˍ le teˇ geh. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaiˍ zuhꞈ e mehˍ. Teˇ pawˆ teˇ caˉ leh zuhꞈ e k'o, k'ai pfuhˇ uiˍ la ve ceˇ le, k'ai pfuhˇ uiˍ la ve ceˇ. Caˉ leh teˇ pawˆ tiˉ zuhꞈ e k'o naˉ le. Awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ a ciˉ kaˇ yuˬ yaˇ piˇ heꞈ le neˇ hui caˇ ve, teˇ pawˆ teˇ caˉ leh zuhꞈ e ve law k'o lehˬ, teꞈ chiˉ maˇ yuˬ yehˇ k'ai ve htaꞈ pa taw le awˬ chu teˇ hpehꞈ k'ai ve mehˍ. Chi htaꞈ pa taw taˇ zuhꞈ e sheˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ, ca peuˬ dawˬ peuˬ aˉ k'o, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ la sheˍ mehˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ kuˬ laˇ paˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment le loꞈ la leh teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment le chaw paˇ paˇ ve awˬ chawˇ awˬ paˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ g'a ga chehˇ piˇ a laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Leh loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le loꞈ la leh awˬ g'a ga กดแชร์ laˇ chehˇ ve, awˬ chawˇ awˬ paˇ htaꞈ g'a ga pehˬ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Laꞈ mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ laꞈ mehˍ. Choˬ paˇ oˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, aˬ htoꞈ ma awˬ chehˇ g'a caˇ le, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ aw laˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Ngaˬ k'o yaꞈ puiˉ haˉ maˇ naweh suhˍ le, maˇ naweh suhˍ caˇ caˇ ve hk'e te leh, hu caˇ kaˇ laꞈ laˇ le, oˇ ve hu caˇ ve le, hk'e ceh caˇ ve mehˍ, mvuhˇ hpeuꞈ teˇ po lehˬ le, hk'e ceh g'a caˇ kaꞈ g'a caˇ ve yoˬ le, caˇ leh zuhꞈ ve htaꞈ pa taw. สวัสดีค่ะ loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Kaˇ daꞈ laˇ, kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ awˬ bon te leh le hto laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Nawˬ hui geh awˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve kaꞈ le hto laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le loꞈ la leh awˬ teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ g'a ga chehˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ, chi teˇ hkui YouTube hpawˇ law k'o, awˇ chi teˇ g'aˇ gaˬ la awˬ lawn mehˍ. Awˬ viˉ ma na taiˉ ca de kaꞈ, YouTube paˇ awˬ kaꞈ na la awˬ lawn le awˬ bon uiˍ jaˇ le loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ, yaˇ tehꞈ na leh kaꞈ le loꞈ la awˬ lawn mehˍ. YouTube hpawˇ awˇ chi g'aˇ hk'e gaˬ la awˬ lawn le loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ. YouTube hpawˇ maˇ k'oˆ, Facebook hpawˇ kaꞈ le nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ kaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Gaˬ la peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le taˇ luˇ piˇ. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ awˬ bon te leh a ciˉ hto laˇ chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, yaꞈ puiˉ haˉ nawˬ hui geh awˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ, teˇ geh yuˬ veu laˇ leh kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Facebook fan page hpawˇ chi teˇ hkui law k'o, eˬ le awˇ ha leh suhˍ g'aˇ hk'e gaˬ la awˬ lawn loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Aˬ htoꞈ ma awˬ chi teˇ g'aˇ caˇ le naˍ kaꞈ a suhˍ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ aw laˇ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ piˇ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Gaˬ la peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ hui paˇ awˬ hpehꞈ chehˇ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ chehˇ laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Le chaw paˇ oˇ paˇ ve sa taˇ awˬ lawn kaꞈ kaˇ gaˇ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ le loꞈ la gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi yaꞈ puiˉ haˉ nawˬ hui geh awˬ hpehꞈ chehˇ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ feu taˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hkui Facebook fan page hpawˇ awˇ ha leh ngaˇ chi awˇ g'aˇ gaˬ la awˬ lawn le liꞈ bvuhꞈ taˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ viˉ paˍ Caˬ hkui maˇ k'oˆ radio dawˇ hk'aˇ le, kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ na piˇ ve hk'aˇ suh hk'awꞈ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Awˬ viˉ a pi na ri hpaw na ri เบาใจ laˇ gaˬ laˇ-oˬ mehˍ saˍ laꞈ ma-oˬ, law na chehˇ a ve yoˬ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ kehˬ daꞈ jaˇ mehˍ ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Na piˇ ve hk'aˇ suh hk'awꞈ laˇ chehˇ ve kaꞈ, shu cha da kaꞈ teˇ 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 feu laˇ lawˬ le. Kaˇ daꞈ a mehˍ ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le awˬ viˉ ma na g'aꞈ kaꞈ. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve le laꞈ naw peuˬ ehˉ maˇ k'oˆ, nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ suhˉ ve ehˉ teˇ hpaˍ feu taˆ laˇ chehˇ ve teˇ laꞈ sheh le le teˇ nyi ma le le kaꞈ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Dawˇ kehˉ awˬ k'oˆ leh kaˇ daꞈ jaˇ mehˍ teˇ haˉ le le na chehˇ ve ceˇ, vaꞈ shaˍ caˇ ve ceˇ, caˇ mehˍ a neˍ le. Shawˉ pawˍ lehˬ yaꞈ nyi aꞈ kehˉ daꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ ve mehˆ puˇ lonˉ hpawˇ kaꞈ Laˇ huˍ hkawˇ na chehˇ ve yoˬ ceˇ mehˍ puˇ lonˉ hpawˇ kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ. Loꞈ la leh awˬ nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ maˇ k'oˆ kaꞈ tuˉ, awˬ ha ehˉ teˇ hpaˍ feu leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Laiˉ g'aˇ k'oˆ laˇ ve saˍ maˇ nawˬ mehˍ, awˬ ha hk'aw nyi k'o awˬ shehˍ ma uiˍ jaˇ k'oˆ laˇ k'oˆ ma, a ciˉ uiˍ le naˍ suhˍ le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ shehˍ ma tehꞈ tehꞈ ve k'awꞈ mawˬ daꞈ k'o chi hiˉ nehˬ ve law k'oˆ laˇ ve le. Awˬ shehˍ ma tuˉ k'o maˇ uiˍ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, chi le tcuhˉ naˉ naꞈ awˬ kiˉ lo yawˇ te kaꞈ yawˇ maˇ g'a taˇ le. Caˬ suhˉ awˬ caˇ leh, teˇ kaꞈ peuˬ teˇ kaꞈ g'awˬ caˇ to a leh hk'awꞈ k'awꞈ caˇ to e ve htaꞈ pa taw, a lo caˇ htaˇ k'o, maˇ dawˇ nawˇ le caˇ mehˍ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ nawˇ la htaˇ gaˬ ve awˬ kiˉ lo a chi nyi ve poˬ htoˇ chi e k'ai laˇ ve le. Naˉ naꞈ awˬ kiˉ lo chaw taˆ htaˇ k'o taˆ sha jaˇ law mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ e htaˇ k'o k'awꞈ yawˇ e haꞈ jaˇ law le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, shaˍ tiꞈ te shawˍ caˆ mehˍ le caˇ tuˬ dawˬ tuˬ kaꞈ. Awˬ hk'e le taˍ k'ai yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ lehˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo tawˇ yaw leh awˬ yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh awˬ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ sha cawˬ sha zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ chehˇ aw le naˍ, chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ le awˬ ceuˬ awˬ yanˇ piˍ pa chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ hkui k'o haw, teˇ hkui k'o gawˬ le, teˇ hkui teˇ yanˇ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ mehˍ. Neˇ hui mvuhˇ hk'aw hpawˇ tuˉ k'o maˇ kaˆ oˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ law k'o kaˆ jaˇ leh mvuhˇ shawˉ naꞈ tcuhˍ g'uiˬ k'a ve kaꞈ a ngeu hk'aw hk'e le hpuiˉ hpuiˉ leh kaꞈ hpehꞈ chehˇ sheˍ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ kaˆ kuˇ jaˇ ceˇ. Mvuhˇ hk'aw hpawˇ law k'o haw la oˬ le maˇ kaˆ oˬ mehˍ. Teˇ kaꞈ leh teˇ kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve maˇ shuˍ daꞈ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ choˬ paˇ oˇ paˇ lo nawˬ hui geh awˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ tcuhˉ ve sa taˇ teˇ hpaˍ feu taˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Lehˬ le yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo lehˬ suhˉ peuˬ ngaˇ nyi k'awꞈ gaˬ awˬ lawn mehˍ. Vaiˇ jaˇ le teˇ hkui teˇ kaꞈ suhˉ peuˬ ngaˇ nyi k'awꞈ gaˬ awˬ lawn ngaˬ k'o kanˉ kaꞈ te maˇ peuˬ sheˍ le te tuˬ kaꞈ pehˇ jaˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ yanˇ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ maˇ law laˇ law mehˍ. Yaꞈ nyi 2 ha pa February ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi lehˬ 24 nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi 2 nyi hpehꞈ ve law hk'e te leh chi hk'awꞈ kaꞈ 2023 hk'awꞈ htawˇ la hk'awꞈ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh le suhˉ peuˬ ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ, mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ chehˇ a leh choˬ paˇ oˇ paˇ lo hpehꞈ chehˇ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ geh ka daꞈ ceh daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ laiˉ law cawˬ taˍ ve yoˬ mehˍ. Laiˉ g'aˇ kaꞈ le sa taˇ law na ve ceˇ le, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ lawn ceˇ le, laiˉ g'aˇ kaꞈ le hpehꞈ chehˇ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ law na ve tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, chi teˇ hkui ngaˬ hui awˉ lawˉ pui teˇ lawn teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˉ lawˉ ngaˬ hui teˇ geh na k'ai sheˍ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a leh piˇ laˇ taˍ ve sa taˇ teˇ hpaˍ lehˬ, neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la tuˬ ve le shawˉ pawˍ hpaꞈ nyi hpiˇ nyi le hkawꞈ nyi suhˉ nyi te leh suhˉ peuˬ hpawˇ ha pa peuˬ hpawˇ hk'a gaˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ hehˆ paˍ miˬguiˬ hpawˇ ve mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ haw gawˬ ma teˇ diˬ k'awꞈ meuˇ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ haw gawˬ ma chi teˇ diˬ meuˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ le, teˇ pawˆ k'awꞈ gawˬ leh k'awꞈ kaˆ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Chi teˇ hkui le nawˬ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ hpawˇ meuˇ yaꞈ la taˍ ve mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ haw gawˬ ma chi teˇ diˬ lehˬ, Laˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ leh Vietnam mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ gaˬ la chehˇ oˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ law k'o lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ leh hpaˇ iˍ saˍ hpawˇ gaˬ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ haw gawˬ ma chi teˇ diˬ gaˬ la ve law k'o le, teˇ pawˆ 1 taˍ leh 2 องศา k'awꞈ gawˬ yawˇ yaꞈ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Heuˆ la tuˬ ve lehˬ le, Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ te leh kuˉ hteꞈ hpawˇ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ awˬ hk'aw lo heuˆ la tuˬ yoˬ ceˇ. Le hk'e k'o awˬ caˇ awˬ yaˇ teˇ hkui teˇ yanˇ piˍ pa ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve htaꞈ a yiˇ te leh a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. 25 nyi taˍ leh 28 nyi ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ e ceˇ mehˍ. Le ha pa peuˬ la hpawˇ mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ haw gawˬ ma lonˉ teˇ diˬ k'awꞈ meuˇ gaˬ la ve law k'o le, teˇ pawˆ k'awꞈ gawˬ leh k'awꞈ kaˆ leh, 3 ha pa maˇ 7 ha pa ve awˬ yanˇ law k'o, hawˬ chiˇ hawˬ moꞈ ve awˬ caˇ awˬ yaˇ mvuhˇ guˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ loꞈ e tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Le chi kaꞈ hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ caˇ awˬ yaˇ lehˬ le mvuhˇ shawˉ mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ law k'o, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ kaˆ jaˇ sheˍ ceˇ. Ngaˬ hui ca vaꞈ ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo hk'aw mvuh jaˇ ve dawˇ iˍ htaˇ no hpawˇ kaꞈ, mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ kaˆ jaˇ ceˇ mehˍ. Le tcuh g'uiˬ k'a ve kaꞈ a ngeu hk'aw hk'e le hpuiˇ hpuiˇ lehˬ hpehꞈ la chehˇ ve ceˇ. Le tcuh g'uiˬ k'a ve naˉ mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ lehˬ le mvuhˇ kaˆ lehˬ kaˆ kuˇ jaˇ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ hk'aw hpawˇ law k'o lehˬ, hawˬ chiˇ hawˬ moꞈ ve awˬ shaˉ gaˬ la oˬ mehˍ le. Awˬ caˇ awˬ yaˇ kaꞈ chi hk'e hpehꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ caˇ awˬ yaˇ hk'a suh g'aꞈ mi leh neˇ hui awˬ to kaꞈ piˍ pa g'a tuˬ awˬ pon, mvuhˇmiˬ hpawˇ ve sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ k'ai sheˍ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ meh hk'e k'ai le naˍ YouTube hpawˇ le. Le YouTube hpawˇ hk'e k'ai laˇ naˍ le teˇ hkui sheˍ mehˍ le teˇ peuˬ nyi nyi shaˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ meh YouTube hpawˇ hk'e k'ai laˇ naˍ le. Oˇ, maˇ cawˬ ve law le, ngaˬ ve maˇ cawˬ ve law. Eˬ le chaw maˇ mawˬ dawˇ leh ngaˬ ve k'aˇ ve law le awˬ bon uiˍ jaˇ le YouTube hpawˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ. Hk'e k'o k'awꞈ caˉ leh le nyi law teˇ law ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ na k'ai tuˬ ve lehˬ, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le maˇ heˆ kaꞈ บัตรคนจน k'oˆ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ teˇ geh na sheˍ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ maˇ heˆ kaꞈ บัตรคนจน hpawˇ ve sa taˇ teˇ hpaˍ tawˆ la-oˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le k'oˆ k'o le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจน chi teˇ hpaˍ g'a maˇ g'a ve awˬ meh teˇ hpaˍ chehˆ nyi k'ai hpehꞈ tuˬ ve awˬ yanˇ lehˬ, gaˬ la tuˬ ve le ha pa suhˉ teˇ nyi 3 ha pa maˇ 7 ha pa ve awˬ yanˇ law k'o, le บัตรคนจน chi g'a maˇ g'a ve teˇ hpaˍ htaꞈ neˇ hui chehˆ nyi k'ai hpehꞈ ve ceˇ. Le ha pa suhˉ teˇ nyi, ha pa suhˉ teˇ nyi 3 ha pa le January ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le maˇ heˆ kaꞈ บัตรคนจน k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ chehˆ nyi k'ai hpehꞈ ve ceˇ. Le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ บัตรคนจน le ลงทะเบียน taˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, gaˬ la tuˬ ve le shawˉ teˇ suhˉ suhˉ peuˬ 3 nyi htaˇ law k'o, le บัตรคนจน awˬ meh keu-a ve le ลงทะเบียน taˍ ve g'a maˇ g'a ve le awˬ meh teˇ hpaˍ chehˆ nyi hpehꞈ ve ceˇ. Gaˬ la tuˬ ve le ha pa suhˉ teˇ nyi 3 ha pa htaˇ ceˇ mehˍ. Le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ บัตรคนจน le ลงทะเบียน taˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ, law nyi-a mehˍ le law nyi-a mehˍ ha pa suhˉ teˇ nyi htaˇ law k'o le taˍ chehˆ nyi k'ai hpehꞈ tuˬ yoˬ ceˇ. Le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ k'oˆ ve naˉ maˇ heˆ kaꞈ บัตรคนจน k'oˆ ve le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo peuˬ laˇ ve teˇ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ ลงทะเบียน taˍ ve le บัตรคนจน k'oˆ ve naˉ le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo g'a ลงทะเบียน taˍ ve teˇ pawˆ lehˬ le gaˬ la tuˬ ve ha pa suhˉ teˇ nyi 3 ha pa maˇ 7 ha pa htaˇ law k'o, taˍ chehˆ nyi k'ai hpehꞈ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Le บัตรคนจน le g'a maˇ g'a ve awˬ meh teˇ hpaˍ tawˆ la tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ taˇ luˇ piˇ mehˍ le awˬ lawn k'o, บัตรคนจน chi teˇ hpaˍ le awˬ meh tawˆ la laˇ k'o, 30 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le 1 ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ธนาคาร awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'ai leh haˆ g'a ca ยืนยันตัวตน ve ceˇ. Aˬ ma te le k'oˆ k'o le, 30 nyi le 1 ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ hui maˇ ca ยืนยันตัวตน ve law k'o le, g'a taˍ ve chi teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ k'awꞈ suh-e tuˬ yoˬ ceˇ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ chi kaꞈ le teˇ pawˆ taˍ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o, taˍ chehˇ nyi k'ai hpehꞈ la ve law mehˍ le. Ha pa suhˉ teˇ nyi htaˇ taˍ ve ceˇ le. Awˬ meh le chehˇ nyi hpehꞈ ve naˉ g'a maˇ g'a ve le, neˉ hui บัตรคนจน ลงทะเบียน taˍ ve g'a maˇ g'a ve chi teˇ hpaˍ chehˇ nyi k'ai hpehꞈ ve, ha pa suhˉ teˇ nyi 3 ha pa maˇ chi ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo taˍ chehˇ nyi k'ai hpehꞈ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ laˇ leh k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ laiˉ g'aˇ kaꞈ law na taˍ ve yoˬ. Hk'aˬ htaˇ e leh บัตรคนจน chi meh chehˇ nyi g'a tuˬ le tehꞈ k'oˆ leh laiˉ g'aˇ kaꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ law na ve yoˬ. Hk'e k'o chi ve awˬ lawn le teˇ geh na mehˍ le. Hk'a peu-eˬ hk'a dehꞈ k'oˆ maˍ laˇ shaˍ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ hpawˇ kanˉ te paˍ yawˇ hui sa taˇ piˇ laˇ ve lehˬ, ha pa suhˉ teˇ nyi 3 ha pa maˇ chi ha pa 2566 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo peuˬ laˬ taˍ ve teˇ hk'awꞈ htaˇ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ chi awˬ hk'aw lo awˬ meh keu la taˍ ve 22 laˬ g'aˇ hpaˆ cawˬ ve ceˇ. Hk'e te leh, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teh-a ve hk'aˇ suh geh ve chaw teˇ hpaˍ naˉ le haˍ ve g'awˇ ve hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ meh k'awꞈ nyi leuˆ yuˬ ve awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ 14,500 g'aˇ g'a ve ceˇ mehˍ le. Cawˬ hk'awꞈ 2566 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo บัตรคนจน awˬ suhˉ g'a ve naˉ le 14,500 g'aˇ hk'e g'a ve ceˇ mehˍ le บัตรคนจน chi awˬ hk'aw lo. Hk'e te leh awˬ ngaˬ hui ha pa suhˉ teˇ nyi htaˇ 3 ha pa htaˇ law k'o, awˬ meh tawˆ la tuˬ yoˬ ceˇ. G'a maˇ g'a ve le awˬ meh teˇ hpaˍ chehˇ nyi hpehꞈ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, บัตรคนจน chi le g'a maˇ g'a ve awˬ meh chehˇ nyi ve chi kaꞈ hk'aˬ hk'e g'a ca chehˇ nyi tuˬ le k'oˆ k'o le, website le website cawˬ ve mehˍ le ngaˬ hui Google awˬ hk'aw lo loꞈ-e leh ca chehˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Website www บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ k'oˆ ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui loꞈ-e leh ca chehˇ nyi mehˍ. Chehˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ meh tawˆ la ve law k'o, 30 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a ca ยืนยันตัวตน ve ceˇ. 30 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ meh chehˇ nyi leh tawˆ la awˬ kaꞈ nawˬ hui maˇ ca ยืนยันตัวตน ve law k'o, nawˬ hui g'a taˍ ve teˇ hpaˍ awˬ meh k'awꞈ yuˬ ce yaˇ tuˬ yoˬ ceˇ. A yeˇ uiˍ jaˇ mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Hk'e k'o, ha pa suhˉ teˇ nyi gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ haˆ chehˇ nyi a nyi le บัตรประชาชน awˬ meh teˇ hpaˍ paw ve awˬ nyi awˬ haˉ keu piˇ a k'o tawˆ la tuˬ yoˬ le. Website www โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ k'oˆ ve Google awˬ hk'aw lo loꞈ-e leh ca chehˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, awˬ meh leh tawˆ la awˬ lawn k'o naˉ le, nawˬ บัตรคนจน awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo awˬ meh tawˆ la ve law k'o naˉ, 30 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ธนาคารกรุงไทย ceˇ, ธนาคารออมสิน ceˇ mehˍ le ธนาคาร ธ.ก.ส. chi shehˆ kaꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ hui haˆ g'a ca ยืนยันตัวตน ve yoˬ. ธนาคาร awˬ hk'aw lo nawˬ hui ca ยืนยันตัวตน ve teˇ yanˇ htaˇ a yiˇ uiˍ jaˇ ve g'a yuˬ k'ai cawˇ ve หลักฐาน lehˬ, บัตรประจำตัวประชาชน awˬ tehˬ tehˬ ve g'a yuˬ k'ai ve ceˇ le, baˆ g'a yuˬ k'ai ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ taˇ leuˇ piˇ le ha pa suhˉ teˇ nyi, 3 ha pa maˇ chi ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo บัตรคนจน le g'a maˇ g'a ve awˬ meh teˇ hpaˍ haˆ chehˇ nyi, awˬ meh chehˇ nyi leh mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le 30 nyi awˬ hk'aw lo le nawˬ hui ธนาคารกรุงไทย le ธนาคาร ธ.ก.ส. ธนาคารออมสิน k'oˆ ve chi shehˆ kaꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ hui haˆ g'a ca ยืนยันตัวตน ve mehˍ le. Chi shehˆ kaꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ hui haˆ g'a ca ยืนยันตัวตน ve yoˬ. 30 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ hui awˬ meh tawˆ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ maˇ ca ยืนยันตัวตน ve law k'o, nawˬ hui g'a taˍ ve awˬ meh teˇ hpaˍ yuˬ ce tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o a yiˇ uiˍ jaˇ law mehˍ le. Ha pa suhˉ teˇ nyi chehˇ nyi leh awˬ meh tawˆ la ve law k'o le, g'a-oˬ k'oˆ leh awˬ meh tawˆ la ve law k'o naˉ le, 3 ha pa maˇ chi ha pa maˇ peuˬ g'uˇ suhˍ naˉ le nawˬ hui ธนาคาร awˬ hk'aw lo k'ai leh haˆ g'a ca ยืนยันตัวตน ve yoˬ. ยืนยันตัวตน ve meh hk'aˬ kaꞈ g'a ca ยืนยันตัวตน tuˬ le k'oˆ leh le, teˇ g'aˇ na loꞈ la law le ธนาคารกรุงไทย ธนาคารออมสิน ceˇ mehˍ le, ธนาคาร ธ.ก.ส. le, chi shehˆ kaꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ hui ca ยืนยันตัวตน hpehꞈ ve yoˬ. Baˬ awˬ piˍ cawˬ paˍ kaꞈ g'a ca nyi ve leh laˇ ceˇ. Awˬ piˍ awˬ suhˉ hk'a peu-eˬ kaꞈ hk'a peu-eˬ awˬ hkuiˉ puiˍ k'awꞈ taˍ g'awˇ-a ve ceˇ mehˍ. Peuˬ laˇ htaˇ awˬ piˍ g'a ve teˇ moˍ k'awꞈ caˉ leh g'a k'ai tuˬ naˍ, maˇ g'a k'ai tuˬ naˍ, maˇ suhˍ sheˍ naˉ le. Hk'e k'o, ha pa suhˉ teˇ nyi htaˇ le nawˬ hui website www.โครงการคนละครึ่ง.com awˬ hk'aw lo g'a ca chehˇ nyi ve yoˬ. Teˇ hpaˍ law k'o, baꞈ hk'o co peuˬ laˇ htaˇ g'a leh maˇ ca ลงทะเบียน ve chaw teˇ hpaˍ law k'o leh awˬ suhˉ hpawˇ maˇ g'a-oˬ mehˍ le. Nawˬ hui maˇ ca ลงทะเบียน ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn k'o, awˬ piˍ awˬ suhˉ hk'a peu-eˬ kaꞈ le awˬ meh awˬ suhˉ k'awꞈ taˍ g'awˇ a ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o ngaˬ dawˇ ve le, yawˇ hui g'a ve tehꞈ dawˇ leh, g'a-oˬ ve tehꞈ dawˇ leh naˉ le maˇ ca ลงทะเบียน ve kaꞈ cawˬ ve law mehˍ le. บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ ngaˬ laiˉ pawˆ kaꞈ le sa taˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Cawˬ taˍ ve awˬ piˍ teˇ moˍ kaꞈ hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ le hk'a peu-eˬ teˇ geh awˬ suhˉ g'a k'awꞈ ลงทะเบียน ve tehꞈ k'oˆ leh le laiˉ pawˆ ngaˬ kaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ k'ai peuˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o nawˬ hui leh awˬ maˇ ca ลงทะเบียน ve law k'o naˉ le peuˬ laˇ ve teˇ hk'awꞈ g'a-oˬ ve le awˬ piˍ teˇ moˍ g'a ve teˇ moˍ naˉ le nawˬ hui maˇ ca k'awꞈ ลงทะเบียน ve chaw law k'o leh awˬ suhˉ hpawˇ nawˬ hui awˬ meh maˇ cawˬ mehˍ. Awˬ lawn k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ suhˉ k'awꞈ taˍ g'awˇ a ve ceˇ. Awˬ piˍ awˬ suhˉ hk'a peu-eˬ ve kaꞈ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ naˍ baꞈ teˇ teˇ geh k'awꞈ taˍ g'awˇ a ve naˉ. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ hui baꞈ hk'o co g'a ve chaw teˇ hpaˍ maˇ ca k'awꞈ ลงทะเบียน ve law k'o, awˬ suhˉ hpawˇ lehˬ nawˬ hui awˬ meh maˇ cawˬ mehˍ le. Haꞈ yaˇ g'awˇ yaˇ hpehꞈ k'oˆ kaꞈ nawˬ hui awˬ meh maˇ keu ve htaꞈ pa taw maˇ g'a-oˬ ve naˉ le. Hk'e k'o, keu a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o ha pa suhˉ teˇ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ meh chehˇ a nyi ceˇ le g'a maˇ g'a ve, g'a ve awˬ meh mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le ธนาคาร ธ.ก.ส., ธนาคารออมสิน, ธนาคารกรุงไทย chi shehˆ kaꞈ awˬ hk'aw lo le nawˬ hui haˆ ca ยืนยันตัวตน mehˍ. Awˬ yanˇ 30 nyi le ceh tiˉ piˇ laˇ ve ceˇ. Hk'e k'o, shehˆ ha pa maˇ chi ha pa peuˬ laˇ k'o, ยืนยันตัวตน ve awˬ yanˇ kaꞈ peu-eˬ tuˬ yoˬ. Nawˬ hui leh le maˇ ca ยืนยันตัวตน ve law k'o, 30 nyi awˬ leuˉ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ hui g'a taˍ ve awˬ meh teˇ hpaˍ k'awꞈ yuˬ baˬ tuˬ yoˬ ceˇ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hk'a dehꞈ na g'a ve awˬ hk'aw lo le, g'a kuiˬ g'a cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ g'a shuˇ tuˬ awˬ pon sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'aw laˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh, peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ ลงทะเบียน taˍ leh le awˬ meh maˇ tawˆ la ve law k'o naˉ, maˇ heˆ kaꞈ g'a kuiˬ g'a cawˇ leh awˬ maˇ g'a ve le ce aˉ ve chi hk'e teˇ hpaˍ cawˬ ve law k'o le, 60 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, 2 ha pa hk'e naˉ awˬ yanˇ piˇ a laˇ ve law le awˬ meh chehˇ nyi leh maˇ mawˬ ve law k'o, ngaˬ haˍ g'awˇ jaˇ ve บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ maˬ le le kaꞈ ngaˬ geh a ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ maˇ g'a ve naˉ le awˬ meh maˇ mawˬ ve chi hk'e teˇ hpaˍ cawˬ ve law k'o, hk'a dehꞈ na mehˍ le. 2 ha pa le, 2 ha pa ve awˬ yanˇ 60 nyi k'o 2 ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ hui awˬ lawn teˇ hpaˍ g'a ca taˍ keu la ve ceˇ mehˍ le. อุทธรณ์ k'oˆ ve naˉ le, maˇ g'a ve le ngaˬ chi hk'e cawˬ kaꞈ maˇ g'a ve k'oˆ leh awˬ lawn teˇ hpaˍ g'a k'awꞈ te keu la ve ceˇ. 60 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ceˇ mehˍ le, 2 ha pa awˬ hk'aw lo ceh tiˉ mehˍ. Hk'e k'o 3 ha pa 4 ha pa le 4 ha pa peuˬ a hpawˇ law k'o, chehˇ nyi leh awˬ meh maˇ mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ le 4 ha pa g'uˇ suhˍ taˇ poˬ k'ai tcuh le. 4 ha pa April ha pa g'uˇ suhˍ taˇ poˬ k'ai tcuh awˬ lawn k'o 60 nyi ceh tiˉ awˬ yanˇ piˇ a laˇ ve ceˇ. Le ลงทะเบียน leh awˬ meh maˇ mawˬ ve g'a cawˇ leh maˇ g'a ve teˇ hpaˍ naˉ le, ธนาคารกรุงไทย awˬ hk'aw lo le awˬ lawn teˇ hpaˍ haˆ taˍ keu laˇ ceˇ mehˍ le. ธนาคารกรุงไทย teˇ kaˬ ceh tiˉ law mehˍ le awˬ meh ce aˉ ve teˇ moˍ nawˬ hui awˬ lawn taˍ keu kuiˬ awˬ te lehˬ ธนาคารกรุงไทย awˬ hk'aw lo ceˇ. Awˬ yanˇ 2 ha pa ceh tiˉ tehˬ a laˇ ve ceˇ mehˍ le. 2 ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ hui g'a cawˇ leh awˬ meh maˇ tawˆ la ve naˉ, baꞈ hk'aw co awˬ hk'aw lo maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ ธนาคารกรุงไทย le ธนาคาร teˇ maˬ ceh tiˉ law mehˍ le กรุงไทย hk'aˬ teˇ สาขา kaꞈ hpehꞈ ve ceˇ. Le nawˬ hui awˬ lawn teˇ hpaˍ haˆ g'a ca k'awꞈ te keu la ve le Htaiˇ hkawˇ law k'o อุทธรณ์ k'oˆ ve ceˇ. Hk'e te leh nawˬ hui g'a cawˇ leh awˬ ลงทะเบียน kaꞈ maˇ g'a ve teˇ moˍ leh teˇ pawˆ k'awꞈ อุทธรณ์ ve law k'o, 5 ha pa ve awˬ yanˇ law k'o teˇ pawˆ le nawˬ awˬ lawn te keu taˍ ve g'a maˇ g'a ve teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chaw baꞈ hk'aw co awˬ lawn naˉ le. Hk'e te leh le nawˬ hui อุทธรณ์ ve teˇ yanˇ htaˇ กระทรวงการคลัง hpawˇ teˇ pawˆ awˬ hk'awꞈ nawˉ nawˬ le g'a cawˇ ve kaꞈ maˇ g'a ve law k'o naˉ, 5 ha pa hk'a gaˬ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ 3 ha pa 4 ha pa le 2 ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ g'a cawˇ ve maˇ g'a ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ awˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ hk'aˇ suh k'awꞈ pawˇ daꞈ leh piˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. 2 ha 3 ha pa awˬ pon teˇ pawˆ tiˉ piˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le haˆ chehˇ nyi a nyi le ha pa suhˉ teˇ nyi 3 ha pa maˇ chi ha pa htaˇ law k'o, baꞈ hk'aw co awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน taˍ ve awˬ meh cawˬ maˇ cawˬ ve haˆ chehˇ nyi a nyi. Chehˇ nyi leh awˬ meh maˇ cawˬ ve law k'o le 2 ha pa le 60 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ธนาคารกรุงไทย awˬ hk'aw lo awˬ lawn teˇ hpaˍ haˆ g'a ca k'awꞈ taˍ keu ve law mehˍ. taˍ keu ve teˇ yanˇ htaˇ กระทรวงการคลัง teˇ pawˆ k'awꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi leh, nawˬ ve awˬ meh chi ce aˉ ve law tehꞈ le nyi mawˬ leh, le g'a kuiˬ g'a cawˇ leh maˇ g'a ve chi hk'e ve law k'o, awˬ hk'awꞈ nawˉ nawˬ g'a cawˇ ve shu taˍ ve nyiˇ ha pa ve awˬ pon kaꞈ hk'a peu-eˬ awˬ hk'awꞈ nawˉ ve kaꞈ k'awꞈ pawˇ leh piˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ a yiˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ha pa suhˉ teˇ nyi yoˬ mehˍ le. Ha pa suhˉ teˇ nyi law k'o, suhˉ peuˬ shehˆ nyi htaˇ cawˇ ve le shawˉ teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo haˆ g'a chehˆ nyi ve mehˍ. Chehˆ nyi peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ธนาคาร shehˆ kaꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ hui g'a ca ยืนยันตัวตน ve law mehˍ. Awˬ meh cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ le ธนาคารกรุงไทย ออมสิน ทกส chi shehˆ kaꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ hui haˆ g'a ca k'awꞈ ยืนยันตัวตน ve yoˬ. ยืนยันตัวตน ve chaw awˬ yanˇ 30 nyi ceh piˇ a laˇ ve law le. Yaꞈ hk'aˇ, g'a kuiˬ g'a cawˇ leh awˬ meh maˇ tawˆ la ve ce aˉ ve teˇ hpaˍ law k'o, le awˬ lawn taˍ keu tuˬ ve awˬ yanˇ 60 nyi piˇ a laˇ ve law le. Hk'aˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ lawn g'a ca te keu tuˬ le k'oˆ k'o, ธนาคารกรุงไทย teˇ kaꞈ ceh tiˉ mehˍ le chaw ce aˉ ve teˇ hpaˍ naˉ. Hk'e k'o ngaˇ ha pa htaˇ law k'o nawˬ ce aˉ ve chi le, nawˬ g'a kuiˬ g'a cawˇ ve กระทรวงการคลัง teˇ hpaˍ k'awꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi leh mawˬ ve law k'o, peuˬ laˇ ve g'a cawˇ ve shehˆ ha pa taˍ g'a cawˇ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ awˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ k'awꞈ pawˇ leh piˇ laˇ ceˇ. Le chi kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le sa taˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o peuˬ laˇ ve teˇ hk'awꞈ 2565 hk'awꞈ, โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน la taˍ ve 22 laˬ g'aˇ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh ลงทะเบียน la leh le awˬ lawn bvuhꞈ keu maˇ biˇ maˇ cawˇ ve teˇ laˬ nyiˇ sehˉ g'aˇ cawˬ ve ceˇ. Le baꞈ hk'o cawˬ awˬ hk'aw lo liꞈ bvuhꞈ keu leh le awˬ lawn bvuhꞈ keu leh bvuhꞈ keu maˇ biˇ aˉ ve naˉ, le awˬ lawn bvuhꞈ keu a ve maˇ biˇ ve htaꞈ pa taw le ce aˉ ve le awˬ meh teˇ pawˆ teˇ ce aˉ ve teˇ laˬ nyiˇ sehˉ g'aˇ ceˇ. Hk'e k'o กรมการปกครอง hpawˇ le awˬ lawn maˇ biˇ ve teˇ moˍ law k'o teˇ pawˆ teˇ yuˬ tawˆ aˉ ve ceˇ. Le teˇ pawˆ teˇ yuˬ tawˆ aˉ ve ceˇ. Hk'e k'o yuˬ tawˆ aˉ ve awˬ hk'aw lo le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, le awˬ lawn bvuhꞈ biˇ leh chaꞈ nyi tehˆ nyi leh โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo g'a ve naˉ le awˬ meh cawˬ taˍ ve g'a ve 14 laˬ ngaˇ sehˉ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Chi hk'awꞈ paˇ awˬ shehˆ ha pa maˇ chi ha pa htaˇ taˍ yehˇ tcuh k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o ha pa suhˉ teˇ nyi htaˇ law k'o le chehˇ a nyi mehˍ le. Hk'aˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ g'a ca chehˇ nyi ve le k'oˆ k'o, เว็บไซต์ le www โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ Google awˬ hk'aw lo liꞈ chi hk'e te htawˆ keu piˇ a k'o mawˬ tuˬ yoˬ le. Chi kaꞈ a yiˇ uiˍ ve sa taˇ awˬ lawn hpehꞈ ve htaꞈ pa taw a ciˉ k'oˆ mawˬ ve mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ na heuˆ na g'a na cehˬ leh le g'a kuiˬ g'a cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ g'a shu aˉ tuˬ awˬ pon sa taˇ chi teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le chi hk'e shiˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o g'uˇ suhˍ hpawˇ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo aˬ ma aˬ ma g'a ve chaw aˬ mvuhˬ shawˉ teˇ suhˉ htaˇ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ le. Peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ kehˉ lehˬ g'a maˇ ve yoˬ le. Baꞈ hk'o cawˬ awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ aˬ ma te le k'oˆ k'o, le caˇ tuˬ dawˬ tuˬ mawˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ hk'aˆ taˆ laˇ-oˬ ve htaꞈ pa taw, peuˬ laˇ ve awˬ piˍ hk'a hk'e ceh piˇ laˇ ve law k'o le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ le shaˉ maˇ g'awˬ sha sheˍ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ, chi hk'awꞈ paˇ awˬ suhˉ k'awꞈ piˇ laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ aꞈ kehˉ piˇ laˇ maˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'aˬ hk'e htawˇ kaꞈ, shawˉ teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai taˍ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Na nyi tuˬ awˬ lawn cawˬ ve law k'o, na nyi laˇ hpehꞈ-aw mehˍ le. Baꞈ awˬ piˍ cawˬ paˍ kaꞈ g'a k'awꞈ ca nyi ve leh laˇ ceˇ yoˬ le. Nawˬ maˇ ลงทะเบียน k'o awˬ meh maˇ tawˆ la mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ ลงทะเบียน ve law k'o, ha pa suhˉ teˇ nyi law k'o haˆ chehˇ a nyi le. Awˬ bon cawˬ jaˇ law ceˇ le. Sa taˇ teˇ hpaˍ k'oˆ maˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve hk'aˬ htaˆ kaꞈ na chehˇ ve k'oˆ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ eˬ le hk'a dehꞈ chaꞈ nyi a nyi mehˍ le. Ngaˬ hui g'a kuiˬ g'a cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ leh maˇ g'a le ceˇ aˉ ve law k'o, 60 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo haˆ ca k'awꞈ uꞈ htawn mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ sa taˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Caˇ leh kaꞈ ngaˬ hui te caˇ meuˬ caˇ hpawˇ caˇ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn kaꞈ teˇ geh k'awꞈ na k'ai sheˍ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, chi hk'awꞈ paˇ awˬ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ te caˇ meuˬ caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a yehˇ cawˇ ve naˉ miˬ hkui poiˉ k'oˆ ve le. Chi teˇ hpaˍ awˬ hpfuhˇ yaꞈ la-oˬ ve ceˇ mehˍ le. Poiˉ teˇ hpaˍ awˬ hpfuhˇ yaꞈ la-oˬ ve ceˇ. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ mvuhˇmiˬ yaˇ k'awꞈ k'oˆ ve, awˬ poiˉ awˬ hpfuhˇ yaꞈ la k'oˆ kaꞈ ca vuiˬ e k'o awˬ piˍ hk'aˇ yoˬ ceˇ le. Poiˉ hk'aˆ ve naˉ awˬ lawn chi kaꞈ chi hk'e cawˬ ve law mehˍ. Nawˬ hui miˬ hkui poiˉ teˇ hpaˍ vuiˬ ve law k'o le, บริษัท lonˉ hk'aw vuiˬ ceˇ, บริษัท yehˇ ehˉ teˇ hpaˍ hk'aw vuiˬ ve law k'o le, awˬ hpfuhˇ a ciˉ hk'aˆ ve law ceˇ le. Hk'e k'o te g'a ve law k'o, miˬ hkuiˇ naˉ le ngaˬ hui muiˬ kuiˬ vaˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo keu tuˬ ve miˬ hkuiˇ chi teˇ hpaˍ vuiˬ ve law k'o le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, บริษัท lonˉ hk'aw vuiˬ ceˇ mehˍ. Maˇ heˆ ve law k'o le, awˬ hpfuhˇ teˇ hpaˍ hk'aˆ ve naˉ le, maˇ heˆ ve law k'o awˬ hpfuhˇ teˇ hpaˍ hk'aˆ ve le. Hk'e k'o, ngaˬ hui miˬ hkuiˇ pawehˇ chi teˇ hpaˍ vuiˬ ve law k'o kaꞈ le, te tawˆ la kuiˬ awˬ te lonˉ hk'aw โรงงาน hk'aw vuiˬ ceˇ. โรงงาน hk'aw vuiˬ ve law k'o, awˬ hpfuhˇ a ciˉ hkeh ve ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ shu saiˍ ehˉ teˇ hpaˍ teˇ caˉ k'awꞈ yuˬ veu laˇ leh hawˇ ve law k'o le, teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ yawˇ hui awˬ mehꞈ caˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ hpfuhˇ a ciˉ hk'aˆ ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o, ปุ๋ยยูเรีย maˇ k'oˆ le, ปุ๋ย teˇ hpaˍ, ปุ๋ยเคมี teˇ hpaˍ awˬ hpfuhˇ a ciˉ yaw yaꞈ la-oˬ ve ceˇ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ le, โรงงาน ehˉ teˇ hpaˍ maˇ heˆ kaꞈ mawˇ hawˇ saiˍ kuiˬ awˬ caˇ awˬ caˇ te vuiˬ ve law k'o, awˬ hpfuhˇ tuˉ k'o a ciˉ lehˬ awˬ mehꞈ teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ caˉ k'o a ciˉ hk'aˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ โรงงาน awˬ hteˇ pawˆ teˇ hteˇ vuiˬ ve law k'o a ciˉ paw ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ โรงงาน vuiˬ k'o chi maˇ heˆ k'o shu maˇ haw la k'oˆ ma le, chi ma ma maˇ heˆ k'o. Hk'e k'o ngaˬ hui ปุ๋ย miˬ hkuiˇ vuiˬ ve chi kaꞈ le, shu saiˍ hpawˇ leh hawˇ kuiˬ awˬ te awˬ vuiˬ maˇ heˆ k'o chi maˇ chi maˇ heˆ k'o shu maˇ haw la le. Oˇ hk'e kuiˬ maˇ heˆ k'o hk'e k'o vuiˬ maˇ g'a naˉ โรงงาน awˬ lawn k'o. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ hkaˉ kaꞈ awˬ yoˬ le, ปุ๋ย hpu hk'aˆ heˆ ve naˉ le, hteˇ k'o k'o naˉ le chi ve le. Hk'e k'o chi kaꞈ teˇ caˇ meuˬ caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo รัฐบาล k'oˆ ve awˬ ceuˬ hk'awꞈ paˇ awˬ ปุ๋ย awˬ hpfuhˇ teˇ hpaˍ a ciˉ yaw yaꞈ la-oˬ tehꞈ k'oˆ leh le, สตางค์ teˇ hpaˍ kaꞈ chi hk'e piˇ laˇ taˍ ve yoˬ mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Caˉ leh kaꞈ สตางค์ kaꞈ laiˉ law cawˬ taˍ ve htaꞈ pa taw le, teˇ law peuˬ teˇ law ngaˬ hui teˇ geh caˉ na k'ai tuˬ yoˬ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ tawˆ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, liꞈ hkawˇ maˇ hpaw le taw teˇ yaw ve htaꞈ pa taw le, hk'a caweh teˇ k'o hui ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw, puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le coˇ caˇ leh le hk'a dehꞈ te k'ai tuˬ yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo สติ taˍ leh faꞈ ceˇ mehˍ. เชื้อไวรัสโนโร k'oˆ ve le, yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ liꞈ hiˉ yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ g'aˇ hteꞈ pehˉ daꞈ k'ai chehˇ law ceˇ. Mvuhˇ awˬ le จังหวัดชัยภูมิ hpawˇ naˉ yaˇ ehˉ 315 g'aˇ ceˇ mehˍ le. A naˍ chi hpehꞈ leh naˉ le, g'uˇ piˍ naˍ aˉ k'aꞈ lu ve chi hk'e hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e te leh awˬ naˍ ve naˉ naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a zuhꞈ ve ceˇ. Hk'e k'o chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ le สติ g'a te cawˇ ve le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, g'uˇ piˍ naˍ leh le aˉ k'aꞈ lu ve a naˍ chi teˇ hpaˍ hpehꞈ laˬ ve lehˬ, neˇ hui caˇ ve dawˬ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ caˇ daꞈ leh laˬ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ mvuhˇ awˬ จังหวัดชัยภูมิ hpawˇ kaꞈ เชื้อไวรัสโนโร k'oˆ ve chaw, g'uˇ piˍ naˍ leh aˉ k'aꞈ lu ve a naˍ awˬ pfuhˇ ma teˇ yanˇ yoˬ le. Chi hpehꞈ leh naˍ leh naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo g'a zuhꞈ ve ceˇ. 315 g'aˇ gaˬ ve ceˇ mehˍ. Awˬ moˍ lonˉ te naˍ ve law le g'a naˍ laˇ k'o a naˍ chi kaꞈ. Hk'e k'o a naˍ awˬ pfuhˇ ma chi teˇ hpaˍ lehˬ hk'aˬ hk'e ve hk'aw chehˇ ve le k'oˆ k'o, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ iˉ kaˆ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui a yiˇ uiˍ jaˇ ve yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ liꞈ hiˉ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ geh hpoˆ caˇ teˇ geh hpoˆ chehˇ ve htaꞈ pa taw, a naˍ chi ve kaꞈ shaˉ g'awˬ caˆ hpawˇ kaꞈ k'awꞈ pehˉ daꞈ puiˉ ve law ceˇ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ จังหวัดชัยภูมิ hpawˇ liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ teˇ kaꞈ awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ le a naˍ chi hpehꞈ ve 315 g'aˇ chaw naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo g'a zuhꞈ ve ceˇ. G'uˇ piˍ naˍ leh aˉ k'aꞈ lu jaˇ ve htaꞈ pa taw naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui caˇ ve dawˬ ve daꞈ kehˬ tuˬ hk'a dehꞈ te nyi shawˍ caˆ leh le te meh geh heˍ caˆ le chiˇ cawehˬ htaˇ caˇ ve a tcuhˉ daꞈ ve ceˇ k'oˆ ma le. Hk'e te leh teˇ geh awˬ caˇ ve law k'o kaꞈ awˬ chi hkeh hk'aw luˉ k'u awˬ kaꞈ leh hk'a dehꞈ yehˇ leh laꞈ sheh teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ maˇ caˇ heˍ htaˇ maˇ k'oˆ aˉ k'aꞈ yehˬ awˬ tawˆ la k'o sha pehˍ hk'a dehꞈ sehˉ leh suˆ tsuhˆ ceˇ. Leh le ngaˬ hui g'a dawˬ taˍ ve iˉ kaˆ chi teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ daꞈ kehˬ ve iˉ kaˆ teˇ hpaˍ nyi dawˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ chi teˇ hkui le yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ liꞈ hiˉ yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ maˇ chehˇ ve ceˇ. เชื้อไวรัส le โนโร k'oˆ ve ceˇ le g'uˇ piˍ naˍ leh aˉ k'aꞈ lu ve a naˍ awˬ pfuhˇ ma teˇ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ piˇ tuˬ awˬ pon naˉ le a naˍ awˬ pfuhˇ ma le เชื้อไวรัส teˇ yanˇ le โนโร k'oˆ ve g'uˇ piˍ naˍ leh aˉ k'aꞈ lu ve a naˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ caˇ ve dawˬ ve hpawˇ te leh pehˉ daꞈ laˬ ve maˇ chehˇ ve law tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le chi hk'e shiˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Caˉ leh le ngaˬ hui teˇ law teˇ geh k'awꞈ na k'ai shaˍ. le sa taˇ kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui le Kaˍbuˍchaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ไข้หวัดนก a naˍ gaˬ laˇ-oˬ ceˇ mehˍ. Oˬ, le yaˇ ehˉ 11 hk'awꞈ ve teˇ g'aˇ le g'aˆ geh awˬ ceh tiˉ hpehꞈ ve maˇ heˆ, chaw geh awˬ kaꞈ pehˉ gaˬ laˇ-oˬ ceˇ k'oˆ ma, yaˇ ehˉ a shaꞈ 11 hk'awꞈ ve teˇ g'aˇ le Kaˍbuˍchaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ไข้หวัดนก a naˍ hpehꞈ leh suh ve ceˇ. Le laiˉ chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le chi hk'awꞈ Kaˍbuˍchaˍ mvuhˇmiˬ awˬ kaꞈ ไข้หวัดนก a naˍ pawˍ tawˆ la-oˬ ceˇ mehˍ. Yaˇ ehˉ kaꞈ teˇ g'aˇ le 11 hk'awꞈ ve yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ ไข้หวัดนก a naˍ hpehꞈ leh suh ceˇ. Le Kaˍbuˍchaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ tuˉ k'o maˇ mawˬ heꞈ, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ gu hehˇ leh faˍ chehˇ ve yoˬ. Le ไข้หวัดนก a naˍ chi lehˬ, hk'e k'o ngaˬ hui le g'aˆ hu caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ g'aˆ teˇ hpaˍ naˬ suh ve, ju suh ju viˉ te leh ca naˬ suh ve chi hk'e teˇ hpaˍ cawˬ ve law k'o, awˬ shaˍ taˇ hpaˆ caˇ le awˬ lawn k'o, aˬ ma a naˍ naˬ beuˬ gaˬ leh suh a ve tehꞈ neˉ hui maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw le g'a faˍ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui Kaˍbuˍchaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo mawˬ ve le ไข้หวัดนก a naˍ awˬ pfuhˇ ma awˬ ceuˬ lehˬ, สายพันธุ์ le H5N1 ceˇ, H5N1 ceˇ mehˍ. Le chi ve kaꞈ, tawˍ laꞈ k'uˉ nawꞈ ve to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ te veu laˇ leh pehˉ laˬ puiˉ ve teˇ a naˍ yoˬ ceˇ mehˍ. Le hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a faˍ ve yoˬ mehˍ. Le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le Kaˍbuˍchaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'aˆ geh awˬ ceh tiˉ hpehꞈ ve maˇ heˆ. Le chaw kaꞈ hpehꞈ leh yaˇ ehˉ kaꞈ teˇ g'aˇ suh ceˇ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ tcuhˇ tcuhˇ ve sa taˇ awˬ lawn kaꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Leh le nyi ve teˇ yanˇ htaˇ chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ hpu shi kaꞈ ca haꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw, heˍ leh heˍ caˇ paˍ awˬ moˍ kaꞈ maˇ jaˇ law le. Hpu shi gaˬ laˇ k'o chaw yaˇ chaw daꞈ ve leh maˇ daꞈ ve kaꞈ fuiˍ maˇ g'a-oˬ ceˇ k'oˆ ma, hpu shi mawˬ a laˇ k'o naˉ le, daꞈ maˇ daꞈ ve kaꞈ fuiˍ maˇ g'a-oˬ law ceˇ mehˍ. Leh le awˬ lawn chi kaꞈ le ngaˬ hui ca vaꞈ ceˇ maˬ e a hpuiˇ สระป่าตอง hpawˇ hpehꞈ ve sa taˇ teˇ law yoˬ. สหกรณ์การเกษตร le สระป่าตอง hpawˇ ceˇ le สหกรณ์ te a ve naˉ le hpu haꞈ shaˉ ve ceˇ k'oˆ ma hpu faꞈ ve naˉ สหกรณ์ hk'aw le suhˍ chi laˬ faꞈ ve chaw suhˍ laˬ ceh tiˉ mawˬ ceˇ. Oˬ, le suhˍ chi laˬ faꞈ ve chaw suhˍ laˬ ceh tiˉ luˇ law ceˇ mehˇ ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o chi teˇ hkui สมาชิก le สหกรณ์ chi ve awˬ hk'aw lo 200 g'aˇ kaꞈ tawˆ la leh awˬ moˍ lonˉ hpoˆ a leh taˍ nyuꞈ shaˉ naˉ geh awˬ loꞈ la leh awˬ lawn taˍ la ve ceˇ. Awˬ lawn k'o yawˇ hui สหกรณ์ awˬ hk'aw lo hpu faꞈ ve chaw mehˇ ve ceˇ k'oˆ ma, suhˍ chi laˬ ve kaꞈ suhˍ laˬ ceh tiˉ leuˉ a laˇ ve ceˇ. Le a lo chaw yaˇ kaꞈ hteˇ cawˇ ve cawˬ ve hk'a shuˍ le, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve kaꞈ cawˬ ve k'oˆ ve chaw awˬ tehˬ awˬ na law mehˍ. Hpu shi mawˬ a laˇ k'o le, lawˇ hpaꞈ uiˍ ve nyi ma chi kaꞈ dawˇ hk'aˇ chi kaꞈ daꞈ ve leh maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ fuiˍ maˇ g'a-oˬ law. Le hk'e k'o ngaˬ hui hpu cawˬ kaꞈ le hpu hk'aˬ kaꞈ cawˬ k'o oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ nyi ma kaꞈ oˇ kaꞈ chehˇ a k'oˆ ve chaw awˬ tehˬ yoˬ. Le chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ hpu teˇ hpaˍ cawˬ maˇ jaˇ kaꞈ zuhꞈ muiˉ maˇ k'a la law mehˍ le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o ธนาคาร awˬ faꞈ ve haꞈ shaˉ kaꞈ shu hk'awˇ k'ai ve ceˇ le. Teˇ pawˆ สหกรณ์ hk'aw k'awꞈ keu teh kaꞈ สหกรณ์ hk'aw kanˉ te paˍ naˬ hk'aˬ hk'e naˬ maˇ suhˍ naˉ, hpu k'awꞈ te mehˉ peuˬ ve ceˇ. Le hk'e k'awꞈ te k'o, le miˬ k'oˍ hk'aw duˇ keu duˇ leh faˇ maˇ k'oˆ, pfuhˇ k'oˍ hk'aw duˇ keu a k'o kaꞈ yawˇ k'awꞈ taˆ k'awꞈ caˇ k'o hpu kaꞈ k'awꞈ tzuhꞈ peuˬ e ve ceˇ. A loˬ, le hpu cawˬ maˇ kaꞈ zuhꞈ muiˉ k'a maˇ mehˍ la k'oˆ ve kaꞈ chaꞈ laˬ ve yoˬ hehˉ. Le hk'e k'o, cawˇ lawꞈ kuiˬ lawꞈ e cawˬ kaꞈ daꞈ ve yoˬ. Le cawˬ maˇ jaˇ law k'o kaꞈ, hkiˇ ve naˉ le ngaˬ mawˇ hpu shu hk'awˇ k'ai la ve mehˇ la ve a hkiˇ ve htaꞈ pa taw, hpu shu cawˬ maˇ kaꞈ zuhꞈ muiˉ k'a maˇ mehˍ la ceˇ mehˍ. Le yoˬ maˇ yoˬ ve tuˉ k'o, ngaˬ hpu shu maˇ cawˬ maˇ jaw leh le chi hk'e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ma awˬ hk'aw lo maˇ g'a hkanˍ caˇ heꞈ mehˍ. Le yaꞈ hk'aˇ hpu shu cawˬ ve maˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o lehˬ, g'a hkanˍ caˇ tuˬ yoˬ hehˉ mehˍ. ธนาคาร awˬ hk'aw keu a kaꞈ le chi teˇ hkui hpu shu hk'awˇ nyiˉ k'ai ve ceˇ, hpu chawꞈ yuˬ k'ai mehˇ ve ceˇ k'oˆ k'o, hkiˇ jaˇ hehˉ le laiˉ g'aˇ kaꞈ hk'aˬ htaˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi chehˇ naˍ maˇ suh le. Teˇ pawˆ miˬ k'oˍ hk'aw k'awꞈ duˇ keu a k'o kaꞈ le, hpu k'awꞈ taˆ yawˇ k'awꞈ caˇ ve ceˇ. A loˬ, hpu hk'aˬ cawˬ k'o nyi ma oˇ kaꞈ cawˬ k'oˆ ve chaw awˬ tehˬ awˬ na teꞈ chehˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve law mehˍ. Le hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, chi beuꞈ teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ lehˬ chaw yaˇ lehˬ mehˆ hpfuhˇ shiˍ daꞈ jaˇ k'oˆ kaꞈ, nyi ma hk'aw htiˇ ve naˍ k'awꞈ ve naˍ chi teˇ hpaˍ le ngaˬ hui loꞈ e leh ca nyi maˇ gaˬ ve htaꞈ pa taw, le chaw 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 paˆ meuˍ daꞈ ve kaꞈ le, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Leuˉ leh kaꞈ hpu shi a k'oˆ a laˇ k'o le, hpu shi chaw le chaw a kaꞈ dawˆ pehˍ g'a ve ceˇ k'oˆ ma, awˬ chawˇ awˬ paˇ awˬ viˉ awˬ nyi awˬ pa awˬ e awˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ te hpaˆ g'a ve ceˇ mehˍ. Le hpu shi chi kaꞈ maˇ daꞈ ve hpawˇ yehˇ k'o le, kawˆ tuˬ cawˬ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ daꞈ ve hpawˇ yehˇ ve law k'o, hpu shi kaꞈ awˬ bon cawˬ ve yoˬ le. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpu maˇ yehˇ k'o kaꞈ maˇ hpehꞈ a heˆ leh le, teˇ nyi le le kaꞈ, hk'e k'o sa taˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ ve la leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ ve sa taˇ teˇ law hpehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh le, teˇ law peuˬ teˇ law na k'ai shaˍ yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ yuˬ ve laˇ taˍ ve laiˉ law cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui k'awꞈ caˉ leh teˇ law k'awꞈ na k'ai tuˬ ve, a lo yaꞈ puiˉ haˉ mehˍ zuhꞈ meuˇ geuꞈ jaˇ le ngaˬ hk'a dehꞈ zuhꞈ meuˇ k'a maˇ k'a laˇ ve k'oˆ ma, chi teˇ ceuˬ le mvuhˇ hpeuꞈ meuˇ a maˇ zuhꞈ e laˇ. Teˇ hkui zuhꞈ meuˇ geuꞈ ve aˬ moˍ k'awꞈ zuhꞈ k'o, zuhꞈ meuˇ meuˇ a maˇ k'a laˇ chi hk'e hpehꞈ laˇ ve mehˍ le. Chaw yaˇ kaꞈ a shaꞈ gaˬ la laˇ k'o chi hk'e k'ai ve yoˬ ceˇ le. Zuhꞈ meuˇ k'a ve kaꞈ le peuˬ laˇ htaˇ hk'e le hk'a dehꞈ miˉ maˇ zuhꞈ mehˍ awˬ ve naˉ le. Hk'e k'o, mawˇ la k'o a shaꞈ gaˬ la k'o laiˉ ceuˬ laiˉ yaˇ piˍ pa k'ai ve k'oˆ ve chi hk'e ve aˬ laˬ ve le. Yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ law k'o, a shaꞈ awˇ chi hpaˆ gaˬ laˇ k'o วัยทอง k'oˆ ve naˉ le, awˬ liˇ laˬ ve peuˬ e ve le. Oˇ hk'e te laˇ k'o, le laiˉ ceuˬ laiˉ yaˇ kaꞈ, oˇ ve te k'ai ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui chaw yaˇ chi le laꞈ sheh haw ve teˇ hpaˍ, zuhꞈ meuˇ maˇ k'a teˇ hpaˍ, nyi ma maˇ daꞈ ve chi hk'e hpehꞈ ve ceˇ le, วัยทอง k'oˆ ve ceˇ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le g'a hpfuhˇ tuˬ yoˬ le. A shaꞈ gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le teˇ ceuˬ le le kaꞈ ngaˬ hui g'a hpfuhˇ g'a hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Caˉ leh kaꞈ teˇ law k'awꞈ na shaˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, shaˍ teꞈ teꞈ ceˇ mehˍ le chi teˇ hkui contact lens k'oˆ ve naˉ, mehˆ kehˬ le keu k'o, haw e te k'o g'uˇ suhˉ paˇ-oˬ, a lo mehˆ kehˬ keu chi kaꞈ chehˇ sha ve maˇ mehˍ, chehˇ haˍ jaˇ maˇ naˍ hk'aˉ tiꞈ a laˇ hk'e te k'o le, keu maw jaˇ kaꞈ chaw kaꞈ naꞈ k'aꞈ peu ceˬ awˬ kaꞈ naˍ ve mehˍ le. Ngaˬ kaꞈ mehˆ kehˬ maˇ keu k'o, vuiˇ kuiˬ awˬ k'o nyi maˇ mawˬ k'oˆ ma, yaꞈ hk'aˇ chi hpfuhˇ teˇ k'o nyi mawˬ mehˍ le. Hk'e k'o, mehˆ kehˬ keu ve chi kaꞈ teˇ hpaˍ law k'o, chu hu hu maˇ keu gaˇ ve htaꞈ pa taw co, mehˆ hk'a hpu aꞈ ceh keu ve cawˬ ve le contact lens k'oˆ ve. Contact lens k'oˆ ve mehˆ kehˬ mehˆ mawˬ tuˬ ve teˇ hpaˍ keu ve chi kaꞈ, daꞈ kehˬ tuˬ hk'a dehꞈ g'a te haꞈ shaˉ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui daꞈ kehˬ tuˬ hk'a dehꞈ maˇ te haꞈ shaˉ ve law k'o kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ. Mehˆ cuˇ e la ve ceˇ. Hk'e k'o yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ ceˇ le nuˇ Florida Aˍmeˍriˆkaꞈ mvuhˇmiˬ hpawˇ le raˇ Florida hpawˇ a shaꞈ 21 hk'awꞈ ceh tiˉ heꞈ ceˇ. Yawˇ le mehˆ suhˍ hk'a dehꞈ nyi maˇ mawˬ ve htaꞈ pa taw le mehˆ kehˬ contact lens k'oˆ ve co mehˆ hk'a hpu hk'aw keu a ve ceˇ. Hk'e te leh, yawˇ meh naˬ ve ceˇ k'oˆ ma le contact lens keu peuˬ hk'awꞈ nawˉ naˬ ve ceˇ, zuhꞈ meuˇ k'a kaꞈ naˬ ve ceˇ. Hk'e te leh k'awꞈ ca k'awꞈ nyi ve chaw le yawˇ mehˆ suhˍ awˬ suhˍ caˆ le co ve aꞈ ca gehˇ hui e ve htaꞈ pa taw le mehˆ suhˍ nyi mawˬ puiˉ ve awˬ caˆ chi teˇ caˆ luˬ e ve law ceˇ le. Awˬ leh meuˇ law k'o, yaˇ paˍ chi teˇ yaˇ nehˬ chi teˇ g'aˇ kaꞈ mehˆ cuˇ e ve ceˇ mehˍ, mehˆ oˇ teˇ paˉ maˇ mawˬ puiˉ e ve ceˇ. Shaˍ teꞈ te mehˍ le contact lens keu ve naˉ mehˆ kehˬ maˇ keu gaˇ ve htaꞈ pa taw co mehˆ hk'a hpu aꞈ ceh mehˆ kehˬ keu ve chi hk'e teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, awˬ leh meuˇ law k'o hk'a dehꞈ maˇ te keu leh hk'a dehꞈ maˇ te daꞈ kehˬ ve law k'o le awˬ pfuhˇ ma chi aˉ bacteria teˇ hpaˍ nehˇ ve law k'o naˉ le, ngaˬ hui mehˆ teˇ hpaˍ lawˆ naˍ leh awˬ leh meuˇ law k'o mehˆ suhˍ teˇ hpaˍ kaꞈ cuˇ e la ve law mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ, aˬ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ hk'a dehꞈ g'a nyi ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehꞈ chehˇ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ chi hk'e yuˬ ve laˇ leh le k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. A lo awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaˇ nehˬ Hteuˆ Htaiˇ hpawˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ ceˇ, yaˇ nehˬ ceˇ mehˍ le. Yaꞈ maˆ suhˍ teˇ sehˉ hkawꞈ meuˍ suhˍ pfuhˇ tawˆ la ve law ceˇ le. Kaˇ hk'aw keu leh g'awˬ yaꞈ la ve law ceˇ naˉ, Hteuˆ Htaiˇ hpawˇ g'awˬ veu laˇ ve ceˇ k'oˆ ma le. Hk'e te leh oˇ awˬ kaˇ hk'awꞈ nawˉ paˇ naˍ maˇ keu kuiˬ awˬ faˇ law ceˇ le. Nuˇ awˬ Hteuˆ Htaiˇ hpawˇ g'awˬ leh awˬ nuˇ awˬ meh faˇ loˉ ve taˍ nuˬ daꞈ teˇ kaꞈ gaˬ leh le, nuˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ kaꞈ laˬ leh le mvuhˇ awˬ hpu chiˇ faˉ hpawˇ ceˇ k'oˆ ma le, mvuhˇ hpawˇ miˬ tcuhˇ hpawˇ k'awꞈ tawˆ e te a ve naˉ le, tawˆ e gaˇ yoˬ te ve ceˇ k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yawˇ chaw hkawˇ hpiˆ te yaꞈ ve htaꞈ pa taw mehˆ suhˍ chi awˬ hto laˇ law ceˇ k'oˆ ma. Awˬ to maˇ hto mawꞈ k'aw maˇ hto kaꞈ le, mehˆ suhˍ chi hto ve ceˇ mehˍ le, taˍ nuˬ nyi g'a ve ceˇ. Hk'e te leh yawˇ miˬ tcuhˇ co pawˆ hpu chiˇ faˉ hpawˇ tawˆ e te ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo taˍ nuˬ nyi g'a ve htaꞈ pa taw le, yaˇ maˆ suhˍ kaˇ hk'aw g'awˬ laˬ ve le, naˍ maˇ hk'aw, naˍ maˇ keu kuiˬ teˇ hk'aˇ htehˍ doˆ a law ceˇ le, hk'a peu-eˬ teˇ sehˉ hkawꞈ meuˍ suhˍ ceˇ mehˍ le. A lo chi maˇ maˇ kaꞈ maˇ heˆ le. Yuˬ tawˆ e g'a k'o kaꞈ a lo le hpehꞈ sai yoˬ hehˉ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ taˍ nuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ cheuˬ jaˇ law le, kaˇ naˍ maˇ keu kuiˬ awˬ hawˉ keu a law ceˇ k'oˆ ma le. Hk'e kaꞈ taˍ nuˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ hpfuhˆ mawˬ ve htaꞈ pa taw le meuˇ le maˇ g'a yuˬ tawˆ e gaˬ ve naˉ le. Chi kaꞈ yuˬ veu la leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hkawˇ hpiˆ htaꞈ yaꞈ jaˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ hteˇ ve cawˇ ve daꞈ ve kanˉ htaꞈ te caˇ ve law k'o, maˇ g'a caˇ maˇ k'oˆ kaꞈ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a-oˬ k'oˆ ve chi kaꞈ chaw kaꞈ laˬ ve law mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu la leh le chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, liꞈ hiˆ cawˇ yehˬ teˇ kaˬ ceˇ k'oˆ ma อำเภอหางดง hpawˇ, aˬ ma te ve le k'oˆ k'o, saˍ laꞈ hkuˆ ceˇ k'oˆ ma le yaˇ ehˉ htaꞈ naˍ mvuhˇ naˍ taw-e te ve law ceˇ, yaˇ ehˉ yawˇ geh liꞈ hiˆ chehˇ-a ve htaꞈ naˉ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te paˍ kaꞈ cheuˬ jaˇ mehˍ le. Yaˇ ehˉ a shaꞈ 18 hk'awꞈ hawˇ ve teˇ moˍ htaꞈ law k'o, naˍ mvuhˇ naˍ taw-e maˇ g'a te hkawˇ hpiˆ hehˇ jaˇ mehˍ. Hk'e k'o, saˍ laꞈ hkuˆ chi teˇ g'aˇ kaꞈ le hk'aˬ hk'e dawˇ naˍ maˇ suhˍ, yawˇ geh liꞈ hiˆ chehˇ ve yaˇ ehˉ kaꞈ chi hk'e te piˇ ve le. Hk'e k'o chi teˇ hkui awˬ lawn g'aꞈ chaˍ chehˇ ve ceˇ, yawˇ leh te hpiˆ te yaꞈ ve law k'o, mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย hk'aˇ suh yawˇ htaꞈ yehˇ leh a yiˇ te tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ cawˬ ve kaꞈ awˬ pa e teˇ hpaˍ dawˇ haꞈ dawˇ hkiˉ tuˬ cawˬ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ neˇ hui awˬ yaˇ awˬ duˬ geh awˬ le luˬ tuˬ siˆ tuˬ biˬ tuˬ lawˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ le laiˉ pawˆ ngaˬ hui sa taˇ g'a kaˇ ve hkiˉ kaꞈ hkiˉ jaˇ le. Ngaˬ kaꞈ yaˇ miˇ kaꞈ cawˬ, yaˇ paˍ kaꞈ cawˬ ve htaꞈ pa taw, hk'e k'o shu naˍ mvuhˇ naˍ taw-e chi hk'e te laˇ k'o le, ngaˬ hui awˬ pa e teˇ hpaˍ nyi ma naˬ jaˇ mehˍ le. A shu yaˇ k'o a shu kaꞈ haꞈ ve le. Hk'e k'o, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ shu ve awˬ ceˬ chi hk'e maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ kaꞈ shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ g'a piˇ cawˇ law le. Teˇ pawˆ pawˆ k'o saˍ laꞈ hkuˆ dawˇ k'o, naˉ le, yaꞈ hk'aˇ saˍ laꞈ hkuˆ chi yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ htaꞈ naˍ mvuhˇ naˍ taw-e te ve law ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ อำเภอหางดง teˇ kaˬ ceˇ mehˍ le, awˬ meh kaꞈ maˇ hteꞈ naˉ le. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, neˇ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ maˍ piˇ le. Caˇ leh kaꞈ peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo sa taˇ kaꞈ hk'a caweh awˬ meh bvuhˬ le. Ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve sa taˇ awˬ lawn laiˉ law cawˬ k'oˆ ma le. Naˆ tsuhˇ yehˬ teˇ kaˬ awˬ hk'aw lo le, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ yawˇ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo, kanˉ te paˍ awˬ chawˇ maˇ k'oˆ le, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo shu fawˇ mehˍ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ leh hkanˍ maˇ g'aˇ ve htaꞈ pa taw, yehˬ mvuhˇ hpiˇ awˬ pawˆ ce la te leh le shu k'awꞈ ga g'a ve le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ sa taˇ awˬ meh hk'a caweh bvuhˬ mehˍ le, yawˇ awˬ meh kaꞈ nawˉ pehˇ meh law le. Pawˆ ce leh sa dawˇ ve ceˇ, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ shu k'awꞈ ga piˇ g'a heꞈ ve naˉ. Hk'e k'o yawˇ g'a hpfuhˇ g'a hkanˍ ve chaw le chaw uiˍ naˉ yawˇ htaꞈ fawˇ mehˍ piˇ ve le. Hk'e k'o yawˇ kaꞈ tu la leh, yawˇ g'a hpfuhˇ g'a hkanˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ le, mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย awˬ hk'oˆ lo maˇ g'a k'ai k'o naˉ, awˬ hawˉ g'a chehˇ ve k'o naˉ le. Chi htaꞈ pa taw, chi teˇ hkui yawˇ kaꞈ taˍ nyuꞈ saˉ naˉ geh awˬ lawn teˇ hpaˍ taˍ leh le ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ chaw hpehꞈ ve yoˬ le. Monˉ chaw ceuˬ hpehꞈ ve ceˇ, sa taˇ chi kaꞈ laiˉ g'aˇ law k'o le, online hpawˇ Facebook hpawˇ kaꞈ awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve yoˬ le. Chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo sa taˇ naˉ le, a lo ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo sa taˇ laiˉ law awˬ meh bvuhˬ mehˍ le. Chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le, hk'aˬ hk'e k'oˆ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, chi beuꞈ teˇ co ve awˬ yanˇ le a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo chaw daꞈ ve geh awˬ kaꞈ g'a hpfuhˇ g'a mawˬ ve yoˬ le. Maˇ daꞈ ve chaw htaꞈ kaꞈ g'a hpfuhˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ to hk'aˬ hk'e te leh shu neˉ hui htaꞈ naˍ mvuhˇ naˍ taw-e maˇ g'a te luˬ te siˆ laˇ tuˬ le, neˉ hui awˬ to neˉ hui kaꞈ g'a faˍ ve mehˍ le. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le lehˬ, chaw hpehꞈ ve awˬ hpfuhˇ chaw hk'a shuˍ ehˍ ceˇ k'oˆ ma. Chi htaꞈ pa taw naˍ mvuhˇ naˍ taw-e te taˍ nehˬ sawˍ pehˆ guiˇ leh le, naˍ mvuhˇ naˍ taw-e te k'oˆ hk'aiˉ guiˇ ve chaw maˇ hpehꞈ mehˍ le. Chaw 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 kaꞈ g'a haꞈ daꞈ ve le, aˬ ma teˇ chaw ceuˬ k'oˆ kaꞈ chaw deˇ deˇ yoˬ le. Hk'e k'o chaw hpehꞈ ve awˬ hpfuhˇ chi lehˬ hk'a shuˍ ehˍ yoˬ ceˇ. Awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma daꞈ ve maˇ daꞈ ve aꞈ, maˇ fuiˍ maˇ pehˬ hpehꞈ naˉ le. Chaw awˬ hpfuhˇ chaw hk'a shuˍ ehˍ ve naˉ, haˍ g'awˇ yaˇ maˇ k'oˆ hpehꞈ sha paw sha ve kaꞈ, chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ hpfuhˇ hk'a shuˍ ehˍ yoˬ mehˍ le. Chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ, chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, hk'a dehꞈ haꞈ daꞈ le, teˇ moˍ teˇ chi teˇ hk'a dehꞈ hpehꞈ piˇ. Shu ngaˬ hui htaꞈ naˍ mvuhˇ naˍ taw-e chi hk'e te fawˉ mehˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ca te la ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui teˇ geh pawˇ daꞈ leh le ngaˬ hui chaw ceuˬ htaꞈ maˇ g'a te luˬ te siˆ k'ai tuˬ awˬ pon naˉ ngaˬ hui teˇ geh g'a ga daꞈ k'ai cawˇ ve yoˬ. Awˬ moˍ awˬ chi hpehꞈ ve law k'o le shu ngaˬ hui htaꞈ naˍ mvuhˇ naˍ taw-e te la maˇ g'a mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ moˍ awˬ chi maˇ hpehꞈ leh teˇ g'aˇ tiˉ tawˍ miˇ tawˍ hk'aˇ chehˇ ve law k'o, le shu ngaˬ hui awˬ moˍ lonˉ maˇ ve chaw teˇ hpaˍ le naˍ mvuhˇ naˍ taw-e ca te la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui tawˍ daꞈ maˇ g'a mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ awˬ hpfuhˆ hk'e le neˇ hpehꞈ piˇ ceˇ, teˇ moˍ teˇ chi teˇ hpehꞈ piˇ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ lehˬ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo sa taˇ teˇ hpaˍ lehˬ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ. A lo huiˍ jaˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ awˬ teˇ naˍ le naˍ uˉ te ve chi hk'a caweh huiˍ ve mehˍ. Tawˇ yaw ve chi kaꞈ huiˍ jaˇ law le, awˬ g'aˇ g'a yehˇ maˇ jaˇ. Hk'e k'o ngaˬ yaꞈ puiˉ kaꞈ le teˇ naˍ liꞈ hk'e gaˬ ve yoˬ le. Tawˇ yaw ve awˬ hk'aw lo le chi htaꞈ pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ puiˉ jaˇ ve htaꞈ pa taw ngaˬ kaꞈ awˬ g'aˇ g'a jaˇ le. Hk'e k'o loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve Facebook ไลฟ์สด hpawˇ le fan page hpawˇ kaꞈ a laˬ hk'e teˇ hinˉ hkawꞈ ha g'aˇ hk'e taˆ la law le. Hk'e te leh YouTube hpawˇ kaꞈ hiˉ suhˍ hiˉ ha g'aˇ hk'e taˆ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Hk'e k'o chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ nyi mvuhˇ hpeuꞈ suhˍ naˍ liꞈ htaˇ law k'o kaꞈ, miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ hu yaˇ pawˆ daꞈ leh hk'awꞈ caˇ ve pawehˇ lonˉ, miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ hu yaˇ pawˆ daꞈ leh bon lawˬ ve cawˬ ve mehˍ le. Suhˉ nyi mvuhˇ hpeuꞈ law k'o le suhˍ naˍ liꞈ htaˇ taˍ tuˬ yoˬ naˉ. Hk'e te leh le, chi hk'awꞈ paˉ awˬ ngaˬ hui kanˉ hk'a gu chehˇ awˬ mehˍ le. Neˉ hk'awꞈ 2024 hk'awꞈ htaˇ law k'o, miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ hu yaˇ pawˆ daꞈ leh hk'awꞈ lonˉ teˇ geh caˇ k'ai tuˬ le, awˬ hk'a gu chehˇ awˬ te teˇ hpaˍ kaꞈ ca g'a leh chi teˇ hkui hpu ca chehˇ awˬ ve yoˬ. Hk'e te leh dawˇ nawˇ tuˬ aˉ poꞈ kaꞈ te tawˆ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ g'a ga vuiˬ laˇ hpehꞈ awˬ le. Aˉ poꞈ chi teˇ hkui design te tawˆ chehˇ ve maˇ maw maw law k'o tawˆ la tuˬ yoˬ le. 2024 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ pawˆ daꞈ leh hk'awꞈ caˇ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo dawˇ nawˇ tuˬ ve aˉ poꞈ te tawˆ tuˬ yoˬ mehˍ le. Heuˆ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ saˍ laˇ hpehꞈ awˬ mehˍ le. Maˇ maw maw law k'o g'a mawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ a ciˉ hto aˉ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve sa taˇ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve le, กดไลค์ กดแชร์ te laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ lehˬ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ hehˉ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha piˇ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Suhˉ peuˬ teˇ haˉ htaiˍ k'awꞈ mawˬ daꞈ a le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve law k'o, yaꞈ hk'aˇ hkawꞈ nyi mvuhˇ hpeuꞈ kaꞈ le, ngaˬ hui uiˍ la mvuh la tuˬ le, Laˇ hu yaˇ uiˍ la mvuh la tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ ceh daꞈ ve cawˬ le. Hk'e te leh suhˉ nyi law k'o kaꞈ bon lawˬ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ le chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ. Teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve awˬ bon awˬ hawˉ lo zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ piˇ.